Iti agdama a panawin, adu dagiti umili iti Lawag City iti makarikna iti lamek, iti rabii, uray pay iti bigat. Ngem uray no kasta, haan a mapukaw ti kinabara ti pinagtitudnolong, panagbiag, ken panagragsak, dagiti umili. Iti agdamaan na lamiis a panawin, adu dagiti umili ti Ilocos Norte, a makarikna iti napigsa alamek, iti rabii ken uray iti aldaw. Ngem uray no kasta, saan a mapukaw ti kinabara ti panagbiag, panagtitinulong, ken panagragsak, dagiti umili. Uray no nalamiis ti tiyempo, adda dagiti wagas, tapno mapagtalinaed ti kinabara iti bagitayo. Adda dagiti uminom tinapudot a kape, wano mangan iti guto, wano ramen, ken agisuot iti jacket ken bonnet. Iti kinalamiis ti panawin ita, adda epekto na daytoy kadagiti umili. Kas kumaken ni Twine Policarpio, kunana anarigat bumangon aglalo iti agsapa. Tatanga like permi nga nakalamlami is nakarigrigat nga bumangon, nakarigrigat agdigos, makapaladot, kun nagadot agsasakit tatanga tatawan ate gapo ka dito nga tiyempo na. Kaputa na lamiis, anamet nung at obra, tapno hamumarik na ti nalamiis a panawin. Ag jacket ate, agsapol ti lugar nga hanunay naangin or nalamiis, or dija ate i-avoid ko digi jay ginom ti nalalamiis nga beverages. Para kani ay niyab na imas ti maturog ag malmalem ita a tiyempo. Imas maturog ag malmalem, and panawin tata para kanyak ma'am kasi mas makabadbado nakti nabebengweg nga digi jay no summer ketang ko mabadbado digi toy jacket ko kadila. Segon kani Aram Angel Purificacion, makaobra na saya at nanalamiis iti panawin. Tas makaobra na ko yung nga nasaya at idi eskwela. Ngamin ket no ka nagpudol agdingding et adano ka Jeff minifan. Imitatakit nasayat na nga agad adal. Inbatad ni Sir Amir Benito, aglaklako iti jacket nga ado ti aggatang ita iti lako na. Marami pong bumibili sa akin ngayon ng jacket dahil sa malamig yung panahon ngayon. Ang hinahanap ng mga customer natin ay yung jacket tulad nito. Yung jacket mo, sir, magkano po? Ang jacket natin, affordable naman po. Sa murang halaga, nagkakalaga po siya ng 150. Haanlaing a jacket ita araken dagiti umili, no dikat pay iti pananganda iti guto, kuna ni Ma'am Lerma de Guzman. Ito po, ma'am, goto po. Wala po kaming mami, ma'am. Nasa kabilang pwesto po sa vlog. So, yung goto talaga yung hinahanap ngayong malamig ang panahon. Karamihan naman po ganun. Anong oras po kayo andito, ma'am? 4 p.m. po. Hanggang 11 po. Itaan na lamiis ti panawin, nasayat nga agsuot iti jacket ken bonnet, tapno mapagtalinaed ti bara iti bagi ken ulo tayo. Ken tapno maliklikan ti panateng ken sa bali pay asakit. Iti simple a panangipateg iti salon at mas maprotektaran ken mas komportable ti tunggal aldaw, itaan na lamiis a panawin. Manipod dito Aurora Park, Lawag City, para iti IFM News, Idol Gina V, Tatak, RMN.